samale jõulupallile, kus me kahjuks ei saa kinnitada, et täna õhtul teile mõni näts, kus ta see kinni ei jääks. Täna paneme jalga oma parimad teenised, oma ilusmad kleidid, tõmbame peale traksid ja naudime liikumist 50-tesse. Nüüd oleme meie uues Läänemõhisgümnaasiumis avatud söögikohas nimega Drive-In, aga selleks hetkega pealt üldse teada, kas tegemist on hea kohaga. Astume edasi, vaatame, millised toidud on, maitseme ise järele, vaatame, mis siin siis on. Kõigepealt on ka menüü, meil on siin suupisted, meil on magusat, meil on jooki, ühesõnaga on meil kõike, tuleb proovida järgi. Nii, esimesed on leivakorvikesed nähtavasti. Ma küll kujuta ette, mis on, sest siin on leivakorvikese päris erinevaid mitmeid. Näeb, päris õrgutab välja, proovime kohe ära ka. Täis suuga ebaviisakas rääkida, aga peab mainima, et väga maitsev. Võtame siis nüüd vahelt üks midagi teissugust, näiteks mini võileivad siit poolt. Taaskord ime maitsev, natukene vürsikas, lihtsalt põrratu. Ning pean mainima, et kõik toidud on valminud meie kooli õpilaste kätte. Meil on ikka tõsiselt andekaid inimesi koolis. Nii, liigume taaskord edasi. Tipikaste ja juurikad samuti kõik olemas. Kõik väga teada tuntud. Vaatame ka, mis on järgmise laua peal meil olemas siin pakkuda. Ja siin laua peal on meil piineri piruka ning mandariinid ja millised võrratud küllad. Joogipoolis on samuti siin pool. Ostume ka nüüd siis siia ruumi, mis tundub veel vähe glamuursem kui tavaliselt. Mis meil siin on? Popcorn ja suhkruvatt. Ning astume edasi siia ruumi. Oi, meil on ka väike kino siin kohe taustaks käimas. Väga meeleolukas koht. Väga meeleolukas koht. Nii, siis saab siis suhkruvatti ja popcorni ühesõnaga. Nii, mina võtan kohe, testin selle popcorni ära siin, ma arvan, et siis saab kohe kindlalt öelda, et millise tootega tegemist on. Et täitsa sõike tunne, nagu oleks kohe sinamonis koha peal, et väga hea kvaliteetne toode. Aitäh teile, aitäh! Hey, hey, hey.
juhtus, Liisa? Kui ma saan Henriga läks! Kõige kuumel tükk koolis! No snäkkas ka! Iga tähes, see oli päris suju õhtu, kui sa nagu mida sellega sõnud peame. Yes! Nii siis, Liisa, mis siis juhtus? Räägi veel, mis ta suudesi! Räägi veel, räägi veel! Kas sa spoolisid ka? Oh, jah! Suas mu kätte vahel nagu või. Ja ma tegin seda mitte, kus sa lähed teisele autot. Ja avad ukse enne, kui ta välja tulnud. Oi, oi, minu mees! Henri avas mul auto ukse nagu tõeline gentleman. Nüüd siin ühe meie tänaõhtuse pallikülalisega ning uurime, kuidas on talle siiamaani tänane õhtu meeldinud. Tere, Viktoria! Tšau, Madeleine! Kuidas on sulle meeldinud? Kõik on suurepärane olnud. Vaheklipid on kõige rohkem meeldinud. Väga vabustav, nagu on siiani hea olnud ja ootan seda edaspidiski juba. Väga ilus koreograafia on. Väga vingetöid tantsunumbrid, igasugused erinevad. Ja videod. Videod on tõesti väga toredad, väga humoorikad, väga vingel tehtud. Mis on teie kõige lemmikum osa olnud siia maani ja mida, kas te ootate veel midagi sellelt õhtult? No kindlasti lemmik osa on need videod, mis on lastud, aga need on ikka klassika lihtsalt. Nõustun. 2 aastat tagasi oli Oskarite gaala jõulupall ning siis te ütlesite, et teie tantsima ei lähe. Kuidas on lood selle aastal? Selle aastal ka ei ole tantsima läinud, ei ole ka eriti soovi minna. Kas te oskate välja tuua enda lemmiku 50. auto? Te näete. Kas see peab olema ka roosa samuti? Muidugi, mis... Tema on ka ju roosa täna. Muidugi. Thank you.
Absoluutselt nii super pidu on olnud. Kas on hea muusika valik olnud? Jaa, väga hea.